מיר הייבן אן בסייעתא דשמיא מסכת יבמות דף ס"ד עמוד ב'. לאמיר נעמען די זעקסטע שורה פון אויבן. אמר רב יהודה בריה דרב שמואל בר שילת משמיה דרב. לא שנו אלא בדורות הראשונים. דאס האט מען געלערנט ביז אהער אז מען ווארט אויף צען יאר ביז מען האט קינדער, און נאך צען יאר אז מען האט נישט געהאט קיין קינדער גייט ער זוכן א נייע שידוך. דאס איז נאר געווען בדורות הראשונים. דעמאלס, ווי די גמרא זאגט אונז ששנותיהם מרובות, מען האט געלעבט אסאך יארן, ווי מיר ווייסן נאך אברהם אבינו, ער האט געלעבט פאר 175 יאר, יצחק האט געלעבט 180 יאר, יעקב 147 יאר, דאס הייסט מען האט געלעבט אסאך לענגער, ממילא מען לעבט לענגער, קען מען זיך ערלויבן צו ווארטן אביסל לענגער, אבל בדורות האחרונים, אבער יעצטיגע דורות, ששנותיהם מועטות, וואס מען לעבט דאך אסאך ווייניגער, דעמאלס זאלסטו וויסן, שתי שנים ומחצה, צוויי א האלב יאר, דרייסיג חדשים אזוי לאנג זאל מען ווארטן. פארוואס? כנגד שלושה עיבורים, דריי cycles וואס באמת די פרוי וואלט שוין געקענט ווערן טראגעדיג און האבן א קינד. דאס הייסט, יעדעס מאל די עיבור אליינס איז דאך ניין חדשים, האסטו דריי מאל ניין, פארדעם דארף דאך יעדעס מאל האבן א חודש כדי זיך מטהר זיין, זאל זיין די וסת, און ממילא ווארט איך יעצט דריי מאל 10 חדשים, דאס הייסט יעדעס מאל 10 חדשים איז א גאנצע cycle וואס זי וואלט שוין געקענט האבן א קינד. און איך זע ס'גייט איבער די 30 חדשים, ס'גייט אריבער די צוויי אהאלב יאר, זי האט נישט קיין קינדער, דעמאלס זאלסטו וויסן, זאגט מען פאר מאן און פרוי, לאמיר פרובירן מיט א צווייטע פרוי. רבא אמר רבא אמר רב נחמן, שלוש שנים, ניין, מען ווארט דריי יאר, כנגד שלוש פקידות, כנגד דריי מאל ראש השנה, ראש השנה איז דאך די אייבערשטער גוזר, וועסטו יא האבן א קינד וועסטו נישט האבן א קינד, איז לאמיר עס געבן דריי יאר, און שפעטער אז מען זעט עס איז נישט געבוירן געווארן קיין קינד, און פארשטייט זיך, מען דארף ווארטן ביז די דריטע יאר ענדיגט זיך, ווייל קען זיין עס איז נאר באשערט אז זי זאל ווערן טראגעדיג ממש ביים סוף פונעם יאר, און ממילא מען ווארט ביז סוף יאר, און שפעטער זאלסטו וויסן, גייט מען זוכן א נייע פרוי. דאמר מר, ווי אונז האבן דאך שוין געלערנט, בראש השנה נפקדו שרה, רחל, וחנה, און ממילא געב איך זיי א chance פון דריי יאר, אבער ס'גייט אדורך דריי יאר, און מען זעט אז זיי האבן נישט געהאט קיין קינדער, האט דאך דער מאן א מצוה פון פריה ורביה, און אויב אזוי פרובירט ער צו זוכן עפעס א נייע פרוי וואס מיט זי וועט ער יא קענען זוכה זיין צו קינדער. אמר רבא זאגט רבא נאך א זאך, זאלסטו אבער וויסן, לית ניהו להני כללי, וואס מ'האט דא געזאגט, ניין מען ווארט נישט קיין צען יאר, צו מען ווארט דרייסיג חדשים, צו מען ווארט דריי יאר, ניין זאלסטו וויסן, למעשה מען נעמט נישט אן דאס. ווייל מכדי מתניתין מאן תקין. לאמיר אביסל פארשטיין. ווער האט דא מסדר געווען די משניות, וואס די משניות זאגט מיר קלאר אז איך ווארט צען יאר, דאס איז דאך געווען רבי. והא בימי דוד, און שוין די צייטן פון דוד, דאס הייסט אסאך פאר רבי, אימער שני האט מען שוין האט מען שוין געלעבט ווייניגער יארן. דכתיב וואס עס שטייט אין תהלים, ימי שנותינו בהם שבעים שנה. און ממילא אז רבי האט שוין געשריבן אין משניות, און ער האט דאך געוואוסט אז מען לעבט נישט אזוי לאנג, און נאך אלץ האט ער געשריבן זאלסטו וויסן, צען יאר זאלסטו ווארטן. פאר דעם זאלסטו וויסן די אלע שיטות וואס מען האט דא פריער געברענגט, מען זאל ווארטן נאך צוויי אהאלב יאר, צו דריי יאר, זאלסטו וויסן ניין ניין ניין, מען ווארט צען יאר ווי רבי האט עס מתקן געווען אין די משניות. האבן געלערנט אין די משנה, אז לאמיר זאגן ס'איז אדורכגעגאנגען צען יאר, און מיטן ערשטן מאן האט זי נישט זוכה געווען צו האבן קינדער. און דער מאן זאגט זי, קוק הער, איך האב א מצוה פון פריה ורביה, לאמיר זיך גט'ן, לאמיר זיך זוכן א נייע פרוי כדי איך זאל קענען מקיים זיין די מצוה. יעצט זי וויל אויכעט נאכאמאל חתונה האבן, זוכט זי א מאן, און די שאלה איז יעצט, מוז זי זוכן א מאן וואס האט שוין קינדער? הא ראי' דו זעסט דאך שוין צען יאר ס'איז אדורכגעגאנגען זי האט נישט געהאט קיין קינדער. קען זיין דאס הייסט זי איז א פראבלעם, און מילא ווען זי זוכט זיך א מאן, אויב לאמיר זאגן דער נייער מאן האט אויך נאכנישט קיין קינדער, וועט דאס זיין א פראבלעם, אפשר איז זי די פראבלעם און מילא זאל ער אויך נישט האבן קיין קינדער, איז מאכט זי דא פאר א צווייטע מאן זאל אויך נישט קענען מקיים זיין די מצוות פריה ורביה. און אויף דעם זאגט די משנה ניין ס'פעלט נישט אויס, ווייל ס'קען זיין פשוט אז דער ערשטער מאן מיט די פרוי זיי האבן נישט זוכה געווען צו קינדער, אבער אוודאי זי איז א פרוי וואס קען האבן קינדער, און מילא גייט זי צו א צווייטע מאן וואס האט נישט קיין קינדער, איז אוודאי מעג זי חתונה האבן מיט אים ס'נישט קיין שום פראבלעם נישט. און אויף דעם זאגט די משנה אזוי, והאי שמא לא זכו להבנות ממנה, די משנה איז דאס געווען די לשון כאילו, יא ס'קען זיין אז די ערשטע מאן מיט די ערשטע פרוי זיי צוויי צוזאמען האבן זיי נישט געקענט זוכה זיין צו קינדער, אבער דאס מיינט נישט אז זי איז די פראבלעם. נאר אויף דעם פרעגט די גמרא אויב אזוי, ודילמא איהי דלא זכיא, קען דאך זיין אז זי איז די פראבלעם. פשט איז דער רבונו של עולם וויל זי שטראפן אויף עפעס, און ממילא דער רבונו של עולם גייט זי שטראפן מיט עפעס, אויב אזוי קען דאך זיין, זי איז די שולדיגע, און אויב אזוי זי קומט יעצט מאנען א כתובה, קוק מיין לעבן, דו גייסט מיך גט'ן סוף כל סוף, אויב אזוי דארפסטו מיר צאלן א כתובה. קען ער דאך טענה'ן ניין וואס עפעס, המוציא מחבירו עליו הראיה, און אויב אזוי, אז דו ביסט די שולדיגע, גט מען זיך דאך וועגן דיך, און דא איז דאך די הלכה, אויב מען גט זיך וועגן די פרוי, איז בכלל נישט דא קיין כתובה. און אויף דעם ענטפערט די גמרא ניין, איהי כיוון דלא מיפקדה אפריה ורביה לא מענשא. אינטערעסאנטע זאך וואס די גמרא זאגט, דאס הייסט אזוי, ווען דער רבונו של עולם זאגט אז דער couple גייט נישט האבן קיין קינדער, מטעם צער איז דאס א מורא'דיגע צער. א צער וואס מען קען נישט פארשטיין נאר טאמער מען גייט עס אדורך. אין אנדערע ווערטער די מאן האט א צער, זי האט א צער, יעדער נעמט עס אויף זיין אופן, דאס איז א equal צער וואס יעדער איינער האט. יעצט אויב דער רבונו של עולם קומט זאגן איך וויל דיך מעניש זיין, זאגט דער רבונו של עולם קוק הער, איך וויל דיך מעניש זיין, אויב ס'איז די מאן, איך וויל דיך מעניש זיין, איך גיי דיר נישט לאזן מקיים זיין די מצוה. פאר די פרוי זאגן איך וויל דיך מעניש זיין, דו קענסט נישט מקיים זיין די מצוה, וואס הייסט? איך האב ממילא נישט די מצוה. און ממילא טענה'ט די גמרא, אלס עונש, צו זאגן אז זי איז די שולדיגע, דאס קען איך נישט זאגן, ווייל אויב זי וואלט געהאט א מצוה, קען דער רבונו של עולם זאגן, ווייסט וואס, איך בין דיך מעניש, ס'איז דיינס א שולד. און אויב אזוי קען דער מאן טאקע זאגן, איין מינוט, ס'איז דיין שולד, אבער זי האט נישט קיין כתובה. נאר היות מעניש זיין קען איך נישט זאגן ס'איז איר עונש, ווייל למעשה זי האט בכלל נישט דעם חיוב צו מקיים זיין די מצוה, אויב אזוי קען דער מאן נישט קומען זאגן, רעבעצן, ס'איז געווען שיין מ'האט געוואוינט צוזאמען פאר צען יאר, מ'גייט זיך גט'ן, אבער קיין כתובה געב איך דיר נישט. come on. וואס, ווייל איך בין שולדיג? איך בין נישט שולדיג, דער רבונו של עולם בין איך נישט מעניש אויף אזא סארט זאך, און ממילא דארף דער מאן אוודאי יא צאלן זיין כתובה. יעצט למעשה מיר ווייסן נאך צען יאר ס'גייט אדורך, דער מאן האט דאך טאקע מצוה צו מקיים זיין מצוות פריה ורביה, זאגט ער פארן פרוי ס'טוט מיר זייער וויי, איך וואלט באמת נישט געוואלט טון אזא סארט זאך, נאר למעשה איך מוז דאך עפעס טון, איז מילא גייט ער חתונה האבן מיט א נייע פרוי. נאר אויף דעם פרעגט די גמרא איני, איז דאס טאקע אזוי? קוק אהער, ואמרי ליה רבנן לר' אבא בר זבדא, נסיב איתתא, גיי חתונה האבן מיט א אנדערע פרוי, ואוליד בני זאלסטו האבן קינדער פון זי. מילא וואס איז דאס, דו האסט דא טאקע דיין פרוי, ווי מ'וועט יעצט זען א מינוט, אבער קיין קינדער האסטו נישט, איז נעם א פרוי, גיי חתונה האבן מיט זי זאלסטו האבן קינדער. יעצט ואמר להו, יעצט ר' אבא בר זבדא געזאגט צו זיי ניין, אי זכאי הוה לי מקמייתא, וואלט איך זוכה געווען צו קינדער וואלט איך שוין געהאט פון די ערשטע פרוי. און ממילא פרעגט די גמרא וואס זאגסטו מיר מ'גייט זיך גט'ן און מ'דארף זוכן א נייע פרוי, דו זעסט דאך קלאר רבי אבא בר זבדא, ער איז אויך געווען אין דעם פעקל, און ער האט געזאגט איך גיי נישט זוכן קיין צווייטן, אויב ס'איז מיר באשערט וועל איך עס האבן פאר מיין ערשטע פרוי. און ממילא וואס טוט זיך דא, דארף מען זיך יא גט'ן דארף מען נישט, וואס טוט זיך דא? און אויף דעם זאגט די גמרא, התם דחויי קא מדחי להו רבנן, דארטן ליידער געווען די זעלבע זאך וואס מ'האט שוין געלערנט אויף סמך בית עמוד בית, אז וואס אז דרבי אבא בר זבדא איעקר מפירקא דרב הונא, ער איז געווארן א עקר, האט נישט געקענט האבן קיין קינדער, דורך דעם וואס איז געווען ביי די שיעורים פון רב הונא. רב הונא האט זייער לאנג גערעדט, און מ'האט נישט געקענט ארויסגיין בית הכסא, דורך דעם וואס מ'האט נישט געקענט ארויסגיין האט עס קאליע געמאכט פאר די body, און דורך דעם האט נישט געקענט האבן קיין קינדער. און ממילא וואס האט זיי דא געזאגט, אה, וואלט איך ווען, וואלט איך שוין געהאט פון מיין ערשטע פרוי, איז נאר געווען א תירוץ. ער האט געוואוסט ער גייט חתונה האבן מיט א צווייטע פרוי, ס'וועט אים גארנישט העלפן, ער איז א עקר, קען נישט האבן קיין קינדער, האט זיי געגעבן אזא תירוץ. אבער אוודאי א מענטש וואס ווייסט ער קען האבן קינדער, איז אוודאי האט א מצוה פון פריה ורביה, און ממילא זאל ער זיך זוכן א נייע פרוי נאך צען יאר. דערציילט די גמרא אז רב גידל איעקר מפירקא דרב הונא, רב חלבו איעקר מפירקא דרב הונא, רב ששת, דאס האבן מיר שוין טאקע פריער דערציילט אז ער אויך איעקר מפירקא דרב הונא, רב אחא בר יעקב, ער איז געווען אביסל אנדערש, איחדתיה ססחינתא, ס'האט אים אנגעכאפט אזא מחלה וואס הייסט ססחינתא, דאס איז וועגן דעם ווייל ער האט נישט געקענט ארויסגיין, ער איז געווען דארטן ביי די שיעורים, געווען לאנגע שיעורים, און ס'דא עטליכע פשטים וואס פשט, מ'זיצט דא ביי א שיעור פון רב הונא און ער רעדט און ער רעדט, דארפסט ארויסגיין בית הכסא, גיי ארויס, זיי דיך מסדר און גיי צוריק. נאר וואס, ס'דא אזעלכע וואס זאגן אז פשוט מ'איז געווען אזוי פארטיפט אין די סוגיא, אזוי פארקאכט אין די סוגיא, און מ'האט בכלל נישט געכאפט וואס טוט זיך דא, ממילא שפעטער זעט מען די זייגער איז אדורכגעגאנגען, און מ'האט געכאפט וואס די מצב איז, און ביז וואס ווען ס'איז געשען נאכאמאל און נאכאמאל, האט עס קאליע געמאכט, נאכדעם האבן זיי נישט זוכה געווען צו קיין קינדער, אדער זענען זיי געווארן עקרים בעסער געזאגט, קען זיין קינדער האבן נישט געהאט פון פארדעם, אבער ליידער דורכדעם זענען זיי געווען אין א מצב וואס מ'האט שוין מער נישט געקענט האבן קיין קינדער. אלע זאגן ס'נישט געווען אלץ כבוד, ווי קען זיין מ'זאל ארויסגיין, אלע זיצן האבן זיך געזעסן אויפן ערד, ממילא יעדער זאל זיך איבערטרעטן דעם אנדערן, נישט געווען קיין option אזוי, און ממילא דאס איז געווען די סיבה. נאר די גמרא דערציילט אז רב אחא בר יעקב איחדתיה ססחינתא, האט אים אנגעכאפט די מחלה, און תלייה בארזא דבי רב, האט מען אים אויפגעהאנגען כאילו אויף אזא beam וואס איז געווען דארטן אין בית מדרש, און דאס איז געווען די וועג וואס האט זיך געראטעוועט זיך עפעס אויף א סארט וועג זיך אויפהענגען אויף דעם אויף דעם beam, ונפק מיניה איז ארויסגעקומען פון אים כהוצא ירקא, עפעס אזא א גרינע liquid עפעס אזא זאך וואס איז ארויסגעקומען פון זיין body, כאילו דורך דעם האט ער זיך געראטעוועט די לעצטע מינוט, דורך דעם וואס ער האט געטון די פעולה. און אמר רבי אחא בר יעקב האט רבי אחא בר יעקב געזאגט זאלסטו וויסן, שיתין סבי הויין, זיי זענען געווען דארטן זעכציג תלמידים, וכולהו איעקרו מפירקא דרב הונא, און זיי אלע זענען געווארן מענטשן וואס קענען נישט האבן קיין קינדער דורך די דרשות, דורך די שיעורים פון רב הונא, לבר מינן חוץ מיך, דקיימא בנפשאי וואס איך האב מקיים געווען דעם פסוק אין קהלת, החכמה תחיה בעליה, וואס הייסט איך האב געכאפט אז דאס איז א געפערליכע מצב, האב איך געמאכט זיכער אז איך זאל קענען ארויסגיין, צו געזעסן אין די back פון בית מדרש צו מאכן זיכער איך זאל יא קענען ארויסגיין, צו וואס איז נאר געווען זיין מהלך, אבער ער האט געזאגט כאילו, איך האב פארשטאנען אז דאס איז א פראבלעם, און ממילא זאלסטו וויסן איך האב מקיים געווען דעם פסוק, החכמה תחיה בעליה. איז געשטאנען די משנה גירשה מותרת. למעשה מען האט זיך גע'גט, ס'איז אדורכגעגאנגען 10 יאר, און למעשה זעט מען מען האט נישט געהאט קיין קינדער, וויל זי יעצט חתונה האבן מיט א צווייטע מאן. יעצט דער צווייטער מאן, ער האט נאכנישט געהאט קיין קינדער, זאגט ער איין מינוט, איך האב א מצוה פון פריה ורביה, אז איך האב מיט דיר חתונה האבן, קוק ביים ערשטן מאן האסטו נישט געהאט קיין קינדער פאר 10 יאר, וואס וועט זיין ביי מיך? און די קלער איז, מעג זי טאקע חתונה האבן צו אזא סארט מאן, אדער מוז זי זוכן א חתן וואס ער האט שוין געהאט קינדער, ער האט שוין מקיים געווען די מצוות פריה ורביה? און אויף דעם זאגט די משנה אז ס'איז okay. גירשה מותרת, ס'איז פיין זי קען האבן א חתונה צו א מאן וואס האט נאכנישט קיין קינדער. איי יא, די צוויי צוזאמען נישט זוכה געווען צו קינדער, אבער זי מיטן צווייטן מאן אוודאי וועט זי יא זוכה זיין צו קינדער. נאר די גמרא וויל מדייק זיין, שני אין, שלישי לא. וואס איך קען מדייק זיין פון דא איז, אז די משנה לאזט די פרוי גיין צו א צווייטע מאן. אבער אויב לאמיר זאגן נאכן צווייטן מאן, 10 יאר גייט אריבער, זיי האבן אויך נישט זוכה געווען צו קינדער, וויל זי יעצט חתונה האבן צו א דריטע מאן, אויף דעם זאג איך דיר ניין, עד כאן. איך האב שוין א חזקה. צוויי מענער האבן געוואוינט מיט דיך, יעדע 10 יאר איז נישט געגאנגען, ביים דריטן זאג איך דיר ניין, עד כאן. לכאורה דאס איז א דיוק פון די משנה. נאר אויף דעם פרעגט די גמרא מתניתין מני, ווי וועם גייט אונזערע משנה אז צוויי מאל דאס מאכט מען שוין א חזקה? און אויף דעם זאגט די גמרא רבי היא, דאס איז שיטת רבי. דתניא אונז האבן געלערנט אזוי. מלה הראשון ומת. א מאמע קומט, זי קומט דא מל'ן א baby, און למעשה דאס קינד איז געשטארבן. יעצט וואס איז געשען איז, שני, זי ברענגט א צווייטע קינד, איבער א יאר האט זי נאך א קינד, און ומת, דאס קינד איז אויך געשטארבן ביי די מילה. שלישי, איבער א יאר האט זי נאך א קינד, איז זאלסטו וויסן יעצט, זי קען מל'ן דאס קינד צו נישט? לא תמול דברי רבי, זאגט מיר רבי זאלסטו וויסן ניין, אזא קינד זאלסטו נישט גיין מל'ן, ס'איז שוין דא א חזקה, צוויי מאל איז אדורך געגאנגען, צוויי קינדער זענען שוין געשטארבן, א דריטע קינד וויל איך נישט זאל שטארבן, האסט שוין א חזקה אז די קינדער שטארבן, גיי נישט מל'ן דאס קינד. און ממילא האב איך דא גלייך איין מינוט, וואס טוט זיך מיט אונזערע משנה? שיטת רבי, רבי זאגט נאך צוויי מאל האב איך א חזקה. יעצט למעשה ס'איז דא א דעה חולקת, רבי שמעון גמליאל אומר, רבי שמעון גמליאל זאגט אונז, שלישי תמול, די דריטע זאל יא האבן א מילה, נאר רביעי לא תמול, די פערדע נישט. א חזקה געשעט נאך דריי מאל, דא האסטו נאר צוויי קינדער וואס איז אוועק דאס איז נישט גענוג. זי זאל מל'ן דאס דריטע קינד, ווען נאכן דריטע קינד איך זעה דאס קינד שטארבט אויכעט, יעצט האב איך א חזקה, ניין, דאס פערדע קינד דאס גיי איך נישט מל'ן. אויף דעם קומט אויס אזוי, שיטת רבי איז, נאך צוויי מאל האב איך א חזקה, שיטת רבי שמעון גמליאל, דארף האבן דריי און ערשט שפעטער האב איך א חזקה. און אויף דעם פרעגט די גמרא, והא תניא איפכא? אונז האבן א ברייתא וואס זאגט די זעלבע זאך, די זעלבע מחלוקת, נאר דרייט אויס די נעמען. רבי שמעון גמליאל האלט, צוויי מאל מאכט א חזקה. רבי האלט, דריי מאל מאכט א חזקה. יעצט בין איך שוין confused, וואס איז שיטת רבי, וואס איז שיטת רבי שמעון גמליאל? און אויף דעם זאגט די גמרא לאמיר בודק זיין, הי מינייהו אחרנייתא, וועלכע איז די שפעטערע ברייתא? דאס הייסט ס'איז דא אזא מושג, איך האב איין ברייתא וואס שרייבט מיר איין זאך, שפעטער האט מען צוריק געצויגן, מען האט געכאפט ס'איז געווען א טעות, שרייבט מען עס איבער נאכאמאל. לאמיר בודק זיין וואס איז די צווייטע ברייתא, און לפי דעם ווייס איך יעצט וואס איז די עכטיגע שיטות. און אויף דעם זאגט די גמרא וויין, איך האב א שטיקל ראיה פאר דיך. זאגט די גמרא אזוי, אז דו ווילסט וויסן וואס שיטת רבי שמעון גמליאל איז, לאמיר דיר ברענגען א מעשה, תא שמע, דאמר רב חייא בר אבא אמר רבי יוחנן. לאמיר דיר ברענגען א אינטערעסאנטע מעשה. יעצט לאמיר אביסל בעסער פארשטיין, ווען האט רבי יוחנן געלעבט, ווייל דאס איז זייער נוגע פאר אונזערע מעשה. רבי יוחנן איז געווען סוף תנאים אנהייב אמוראים. ער אליינס איז שוין געווען א אמורא, אבער האט נאך זוכה געווען צו זען תנאים. און פאר דעם רבי שמעון גמליאל אוודאי וואס ער איז א תנא, ער האט זוכה געווען צו זען רבי שמעון גמליאל. דערציילט רבי יוחנן זאלסטו וויסן, לאמיר דיר פארציילן אן אינטערעסאנטע מעשה. מעשה בארבעה אחיות בציפורי, פיר שוועסטערס אין ציפורי. שמלו ראשונה ומת, די ערשטע שוועסטער איז געקומען מל'ן דאס קינד, און ליידער דאס קינד איז געשטארבן. שניה, די צווייטע שוועסטער איז געקומען, ומת, דאס קינד איז געשטארבן. שלישית, די דריטע שוועסטער איז געקומען, ומת, דאס קינד איז אויך געשטארבן ביי די מילה. רביעית, ביי די פערדע שוועסטער, באת לפני רבי שמעון גמליאל, זי קומט צו לויפן צו רבי שמעון גמליאל, וואס גיי איך דא טון? איך האב שוין דריי שוועסטערס, יעדע פון די שוועסטער האט געמל'עט א זון, און דאס קינד איז געשטארבן. איך בין די פערדע יעצט, וואס גיי איך דא טון? איך גיי מל'ן דאס קינד, איך גיי נישט מל'ן, וואס גיי איך דא טון? אמר לה, זאגט צו איר רבי שמעון גמליאל, אל תמולי, גיי נישט. וואס הייסט, דו האסט שוין א חזקה, דריי מאל איז מען געשטארבן, אוודאי דו זאלסט נישט גיין מל'ן דאס קינד. איז לאמיר דא אינטערעסאנטע זאך באצייכענען. דא רעדט מען דאך פון דריי שוועסטערס. ס'איז נישט די איין פרוי וואס זי האט געהאט דריי קינדער יעצט שטיי איך ביי די פערדע קינד. דא האב איך יעדע שוועסטער, שוועסטער א', קינד איז געשטארבן, ב' געשטארבן, ג' געשטארבן, די פערדע קומט יעצט צו לויפן צו רבי שמעון גמליאל, און ער זאגט וואס עפעס? איז דא דא א חזקה? ניין דו זאלסט נישט גיין מל'ן דאס קינד. וויל די גמרא ברענגען א ראיה, די פאקט וואס רבי יוחנן דערציילט די מעשה בשם רבי שמעון גמליאל, מיינט דאס אז ס'איז געווען ממש ביים סוף ימיו פון רבי שמעון גמליאל, און דו זעסט דאך דא קלאר אז נאך דריי מאל האט ער געזאגט אה כ'האב דא א חזקה, און פאר דעם האט ער נישט געלאזט מל'ן דאס פערדע קינד. זע איך דאך זייער קלאר אז שיטת רבי שמעון גמליאל איז געווען, דו ווילסט וויסן וואס מאכט א חזקה? דריי מאל. דריי מאל איז ער אריבערגעגאנגען, יעצט האב איך א חזקה. און פאר דעם, דו האסט דא געהאט צוויי ברייתות, וואס איינער זאגט מיר אזוי, איינער זאגט מיר אזוי, זאלסט וויסן די ערשטע ברייתא, די וועג וואס אונז האבן עס דא געהאט, דאס איז די ריכטיגע מהלך, דאס איז שיטת רבי שמעון גמליאל. נאר אויף דעם קלערט די גמרא, ודילמא, אי אתיא שלישית, נמי הוה אמר לה. וואס איז בכלל די ראיה פון די גאנצע מעשה? דא האסטו מיר פשוט פארציילט די פערדע שוועסטער געקומען צו לויפן. נו, וואס וואלט רבי שמעון גמליאל גע'פסק'נט ווען די דריטע שוועסטער קומט צו לויפן? קען זיין וואלט ער גע'פסק'נט די זעלבע זאך. קען זיין וואלט ער געזאגט, זאלסטו וויסן אה ס'איז דא א חזקה, צוויי האבן שוין פארלוירן די קינדער, דו ביסט נישט מחיוב צו פארלירן א קינד יעצט. אבער די פאקט וואס די פערדע שוועסטער קומט צו לויפן, דאס מיינט נאכנישט וואס ער האט געהאלטן איבער דעם חזקה. און ממילא קען איך דיר זאגן, לעולם האלט ער זאלסטו וויסן צוויי מאל מאכט א חזקה. איי פארוואס דא? ווייל גראדע די פערדע שוועסטער קומט צו לויפן, אבער דאס איז נישט קיין ראיה וואס זיין שיטה איז. און אויב אזוי פרעג איך דיר נאכאמאל, אז איך האב דא צוויי מקורות, איינמאל זאגסטו מיר רבי שמעון גמליאל האלט דריי, איינמאל זאגסטו מיר צוויי, ווי קענסטו גיין פושט זיין פון די מעשה? נאר די גמרא טענה'ט, דו ווייסט וואס דו קענסט יא פושט זיין, ווייל אם כן מאי אסהדותיה דרבי חייא בר אבא, רבי חייא בר אבא קומט דא דערציילן די מעשה בשם רבי יוחנן, ווער דארף האבן די מעשה? אויב ס'נישט דא קיין שום לימוד פון די מעשה, אויב אזוי וואס וואס קומט ער מיר דא פארציילן? בשלמא אויב זאג איך דיר יא, ס'דא א point וואס איך קען ארויסנעמען פון דא, חזקה געשעט נאר נאך דריי מאל, פיין דערציילסט מיר א מעשה וואס טאקע דאס קען איך לערנען פון די מעשה, אבער אויב וועסטו טענה'ן ניין ס'איז בכלל גארנישט, און וואס ברענגט רבי חייא בר אבא די ברייתא בכלל? וואס ברענגט ער די גאנצע מעשה? און אויף דעם וויל די גמרא זאגן ניין, דאס איז נישט קיין ראיה וואס ס'האלט לגבי חזקה, ווייל ס'קען זיין אז אין די מעשה ליגט א צווייטע חידוש אינגאנצן, ודילמא הא קא משמע לן דאחיות מחזקות. נארמאל ווייסט מען א חזקה ארבעט, איך האב געטון א זאך איין מאל, צוויי מאל, דריי מאל, אה, יעצט האב איך א חזקה. ווען איך האב אבער דא פיר שוועסטערס, וואס איז די שייכות צווישן שוועסטער א', ב', ג' און ד'? יעדער קען זאגן, דאס איז דיין פראבלעם, ביי דיר איז דאס געשען. ווייל איך בין א שוועסטער מיינט יעצט אז מען קען מאכן א חזקה? און די תירוץ איז יא, זעסט דאך פון די מעשה אז מען קען מאכן א חזקה. איך זע רבי שמעון גמליאל האט געזאגט זאלסטו וויסן, וואס דריי שוועסטערס האבן שוין פארלוירן, די גייען נישט מל'ן דאס קינד. פארוואס? ווייל א חזקה קען זיין אפילו אין איין משפחה. און דאס איז א מורא'דיגע חידוש. און ממילא וועל איך דיר זאגן קוק אהער. לעולם איז נישט דא קיין ראיה וואס שיטת רבי שמעון גמליאל איז געווען. ווייל קען זיין דווקא דא די פערדע שוועסטער קומען צו לויפן, האט ער זי גע'פסק'נט אזוי. וואלט די דריטע שוועסטער קומען וואלט ער געזאגט די זעלבע זאך. איי פרעגסטו מיר פארוואס ברענג איך בכלל די גאנצע מעשה? תירוץ איז אויסצולערנען א מורא'דיגע חידוש. און די חידוש איז זאלסטו וויסן, אז אפילו מ'רעדט דא נאר פון שוועסטערס, און שוועסטערס וואלט געזאגט ניין מ'קען נישט מאכן א חזקה אזוי, תירוץ איז מ'קען יא מאכן א חזקה און דאס איז א מורא'דיגע חידוש. און פאר דעם איז די שאלה וואס מ'האט אנגעהויבן מיט, וואס איז שיטת רבי, וואס איז שיטת רבי שמעון גמליאל, די שאלה איז נאכאלץ אפן און דערווייל האט מען נישט קיין תירוץ אויף דעם. אויף דעם זאגט די גמרא אמר רבא, השתא דאמרת אחיות מחזקות, לאמיר גיין א מינוט צו א side point, ווייל דו האסט געזאגט א מאוד אינטערעסאנטע point דא. דו האסט געמאכט א point אז איך קען מאכן א חזקה דורך שוועסטערס. אויב אזוי זאג איך דיר זאלסטו וויסן, לא ישא אדם אשה לא ממשפחת נכפין, ווען ס'איז דא עפעס א געוויסע מחלה אין די משפחה, נכפין מיינט epilepsy, דאס מיינט מ'זעהט ס'דא שוועסטערס וואס ליידן פון דעם, האסט יעצט א חזקה, די נעקסטע ליידט אויך פון דעם. און אזוי אויך ולא משפחת מצורעים. אויב זעהסטו דאס איז א מחלה, די מצורעת, צרעת, דאס איז א מחלה אין די משפחה, מ'ליידט פון דעם, גיי זיך נישט משדך זיין מיט די משפחה. איי וועסטו פרעגן וואס האט מיין ווייב איינגעלייגט מיט איר שוועסטערס? תירוץ איז ניין, ס'איז דא א חזקה ביי א משפחה. און אויב ס'איז דא א חזקה ביי א משפחה, געב אכטונג מיט וועם דו האסט חתונה. אויף דעם זאגט די גמרא אבער אוודאי והוא דאיתחזק תלתא זימני אז ס'איז שוין געשען דריי מאל. יעצט למעשה מאי הוה עלה? למעשה, לאמיר צוריק גיין צו אונזערע שאלה דא. אונז האבן געהאט צוויי מקורות. איינמאל רבי האלט נאך צוויי מאל קען איך מאכן א חזקה, צווייטע ברייתא זאגט מיר ניין זאלסטו וויסן נאך דריי מאל. איינמאל רבי שמעון געזאגט רבי שמעון גמליאל זאגט מיר איך דארף האבן דריי מאל צו מאכן א חזקה, שפעטער האב איך א ברייתא ניין נאך צוויי מאל. וואו שטיי איך יעצט וואס איז יעדעמ'ס שיטה? און אויף דעם זאגט די גמרא אזוי, כי אתא רב יצחק בר יוסף אמר האט ער געזאגט אזוי, עובדא הוה קמיה דרבי יוחנן ס'איז געווען א מעשה ביי רבי יוחנן בכנישתא דמעון אין בית מדרש אין מעון, עפעס א נאמען פון א שטאט א נאמען פון א פלאץ, ס'איז געווען איין פרוי דארטן וואס זי האט שוין געהאט צוויי קינדער וואס זענען געשטארבן ביי די מילה, יעצט וואס איז געווען די דריטע קינד איז געווען ביום כיפורים שחל להיות בשבת, יעצט. וואס איז געווען איז, ומלה ראשון, ראשונה, ווען זי האט געהאט גע'מל'ט דאס ערשטע קינד, ומת, דעמאלטס איז זי שוין געשטארבן. שניה, דאס צווייטע קינד, ומת איז אויך געשטארבן. יעצט שלישית, ביים דריטן קינד, וואס יעצט איז געווען יום כיפור, שבת, באה לפניו איז זי יעצט געקומען פאר אים, און זי פרעגט אים וואס טו איך דא? רבי יוחנן איך האב שוין פארלוירן צוויי קינדער על ידי מילה, היינט איז שבת יום כיפור, וואס טו איך דא מיט דעם דריטן קינד, קען איך יא מל'ן קען איך נישט מל'ן דאס קינד? אמר לה האט רבי יוחנן זי געזאגט, לכי ומולי, יא גיי מל'ן דאס קינד. זע איך דאך קלאר, לכאורה האט ער געטון ווי זיין רבי האט גע'פסק'נט, לכאורה האט ער פארשטאנען דאס איז געווען די קבלה וואס ער האט געהאט פון זיין רבי'ן רבי שמעון גמליאל, זאלסטו וויסן צוויי מאל דאס מאכט מיר נישט קיין חזקה, און היות דו האסט נאר צוויי קינדער פארלוירן, דאס דריטע קינד איז שוין מיט לעבן, און איך ווייס היינט יום כיפור איך ווייס היינט איז שבת, און בעצם איז עס א מורא'דיגע פראבלעם, ס'איז א חלק הפראבלעם, ערשטנס ס'איז א סכנה איך לייג דא א קינד אריין אין סכנה, צווייטנס זאלסטו וויסן, קען איך עפעס סתם אזוי מאכן מלאכות? כ'טאר דאך נישט מאכן מלאכות. נאר וואס האט עס יא מתיר געווען ווייל ער האט פארשטאנען דאס קינד איז שוין מיט לעבן, און אויב אזוי איז דאס א חיוב יעצט צו גיין מאכן מילה, און פאר דעם זאגט ער זי זאלסטו וויסן צוויי מאל איז גארנישט. די פאקט וואס איך זע אז ס'איז גע'פסק'נט אז צוויי מאל איז גארנישט, אה, זע איך דאך פון דא זאלסטו וויסן, ווען ס'קומט צו חזקה, זעהסטו רבי יוחנן וואס ער איז דער תלמיד פון רבי שמעון גמליאל, און ער האט פארשטאנען זאלסטו וויסן דאס איז געווען שיטת פון זיין רעבן, און ממילא האט ער פארשטאנען דאס איז געווען טייטש אין יענע מעשה, אז ווען די מעשה דארטן געווען אז די פערדע פרוי איז געקומען צו לויפן, איז דאס נישט פונקט ווייל זי איז געווען די פערדע פרוי, נאר טאקע ווייל ס'איז די פערדע פרוי, וועגן דעם האט ער זי געזאגט ניין גיי דיך נישט מל'ן, ווייל א חזקה געשעהט נאך דריי מאל און א חזקה געשעהט נישט נאך צוויי מאל. יעצט אמר ליה אביי, זאגט אביי, חזי, דקא שרית איסורא וסכנתא, געב אכטונג וואס דו טוסט דא. דאס הייסט באמת ער האט שוין געלעבט אביסל שפעטער, נאר ער האט געטענה'ט, קוק, ער האט דא געטון א מורא'דיגע געפערליכע זאך, פון איין זייט, אז איסורא וסכנתא סמא, אז איסורא וסכנתא, למעשה, נאכדעם וואס דו האסט דא צוגעלאזט צו גיין מל'ן דאס דריטע קינד, פון איין זייט איז דא א איסור, סתם גיין מאכן מלאכות, פון די אנדערע זייט סכנתא פון דעם baby, און נאכאלץ אינטערעסאנט אז ער האט צוגעלאזט אזא סארט זאך. אבער למעשה, רבי יוחנן האט געזאגט אזא סארט זאך, און ער האט געטון אזא סארט זאך, איז סמך עלה אביי, האט אביי אנגענומען די מעשה, און געזאגט, okay, איך זעה דא זייער קלאר, אז רבי יוחנן האט געהאט גע'פסק'נט, צוויי מאל דאס מאכט נישט קיין חזקה, און פאר דעם אפילו עס איז געווען א סכנה, אפילו עס איז געווען א פראבלעם מיט מלאכת שבת, עס האט נישט געשטערט, צוויי מאל מאכט נישט קיין חזקה, און אם ירצה השם דאס דריטע קינד גייט לעבן. איז אביי האט זיך פארלאזט אויף די מעשה, וואס האט ער געטון? וואו זענען ער געגאנגען? נסבה לחומא, ער האט חתונה געהאט צו א פרוי וואס האט געהייסן חומא. איז ווער איז זי געווען? בתר דאיתתא בריה דרב יצחק בריה דרב יהודה, ער זי האט שוין געהאט א history, דנסבה רחבה דפומבדיתא, פאר זי איז געווארן מיט אביי האט זי שוין געהאט חתונה געהאט צו נסבה וואו איז געווען רחבה דפומבדיתא, ושכיב ולמעשה ער איז געווען ער געשטארבן. זי האט אויך חתונה געהאט פאר אביי מיט ר' יצחק בריה דרבה בר בר חנה ושכיב און ער איז אויך געשטארבן. יעצט ונסבה היא, און יעצט איז געקומען אביי, און אביי האט חתונה געהאט מיט זי. פארוואס? ווייל ער האט געזאגט איין מינוט, איך ווייס צוויי מענער זענען שוין געשטארבן מיט די פרוי, אבער למעשה רבי יוחנן האט גע'פסק'נט אז דריי מאל מאכט א חזקה צוויי מאל איז נישט קיין חזקה, איז אפילו די ערשטע מאן איז געשטארבן, צווייטע מאן איז געשטארבן, און איך ווייס איך בין די דריטע, אבער צוויי מאל מאכט נישט קיין חזקה, ווי ווייס איך? פון די מעשה פון רבי יוחנן, און אויב אזוי איך גיי חתונה האבן מיט די פרוי. למעשה וואס איז געשען איז ושכיב און ער איז יא געשטארבן. אמר רבא, זאגט רבא, ומי איכא דעביד עובדא בנפשיה כי האי, כ'פארשטיי נישט ווי אביי האט זיך געקענט אריינלייגן אין אזא פעקל, וואס? ער האט נישט געהאט די ברכה פון רבי יוחנן האט אים געזאגט יא טו עס, ער האט נאר געהערט די מעשה און פון די מעשה האט ער געמאכט א לימוד, און אויף איינמאל גייט ער פסק'נען וועגן דעם, ווי קען זיין אז טוט אזא אזא זאך? און נאך מער ווי דאס, די גאנצע מעשה האט דאך א מקור, ווי קומט די מעשה? והוא דאמר, ער איז דאך געווען, אביי האט דאך געזאגט אז אבין דסמכא. אז ווען אבין זאגט א זאך בשם רבי יוחנן איז דאס הונדערט פראצענט אמת, מען קען זיך פארלאזן אויף דעם. יצחק סומקא, אבער ווען יצחק סומכא, דאס הייסט דער יצחק בר יוסף וואס מען האט אים גערופן יצחק סומכא, ער זאל זאגן א מימרא בשם רבי יוחנן, דעמאלס לאו בר סמכא, קען מען זיך נישט פארלאזן אויף אים. פארוואס? אבין ישנה בחזרה. אבין פלעגט אייביג איבער'חזר'ן זיין לערנען, יעדע זאך וואס ער האט געזאגט בשם רבי יוחנן איז accurate ווייל ער האט עס גע'חזר'ט עס געדענקט פונקטליך. יצחק סומקא אינו בחזרה ווייל ער האט נישט גע'חזר'ט, אויב אזוי קען ער נישט קלאר איבערזאגן די מימרות. אנדערע ווילן אויסטייטשן ווי רשי ברענגט א צווייטע פשט, אז אבין ער האט געווען דארטן פאר רבי יוחנן א גאנצע צייט, און ווען רבי יוחנן האט חוזר געווען האט ער דאס געהערט. מה שאין כן דער רבי יצחק בר יוסף, ער פלעגט זיך דרייען דארטן, האט געהערט זאכן פון רבי יוסף, אבער נישט אויף אזוי ווייט אז ווען רבי אז רבי יוחנן וואלט, sorry רבי יצחק בר יוסף האט געהערט זאכן פון רבי יוחנן, אבער נישט אויף אזוי ווייט אז ער האט מיטגעהאלטן יעדע שיעור און וואלט רבי יוחנן חוזר געווען וואלט ער עס אויפגעכאפט. און פאר דעם פרעגט רבא, ווי קען זיין אביי נעמט אזא סארט פרוי? די גאנצע מעשה קומט דאך נאר פון רבי יוסף, רבי יצחק בר יוסף, ער האט זיך איבערגעזאגט בשם רבי יוחנן. אבער ער איז נישט קיין פארלעסליכע source, און ער גייט זיך פארלאזן אויף אזא מעשה פון איינער וואס ער ווייסט קלאר אז די source איז נישט פארלעסליך. ועוד, נאך מער ווי דאס, אימר דפליגי, קען זיין ווען איז געווען די גאנצע מחלוקת דאס דווקא לענין מילה, א מצוה קען מקיים זיין, נו, קען זיין ווייסטו וואס, די חזקה געשעט נישט נאך צוויי מאל, איך דארף האבן דריי מאל. אבער נישואין מי פליגי, וואס סתם ביי נישואין, ס'דא טויזנט אנדערע פרויען וואס דו קענסט מקיים זיין מיט זיי די מצוה, מילה מוז איך מקיים זיין מיט די baby, אבער חתונה האבן, נעם א אנדערע פרוי, וואס גייסטו זאגן אזא סארט זאך, גייסט נעמען אזא פרוי, אה ס'דא חזקה, קען זיין דא די חזקה שניה אבער צוויי. און אויף דעם זאגט די גמרא זאלסטו וויסן אין אביי האט גוט געטון, דאס הייסט אביי האט יא גוט געטון, פארוואס? ווייל והתניא אונז האבן געלערנט זאלסטו וויסן, די מחלוקת איז נישט נאר א מחלוקת ביי מילה, ס'איז אויך ביי נישואין, והתניא אונז האבן טאקע געלערנט זאלסטו וויסן נישאת לראשון, זי האט חתונה געהאט צו די ערשטע מאן ומת און ער איז געשטארבן, לשני זי האט חתונה צו א צווייטע מאן ומת די צווייטע מאן איז אויך געשטארבן, לשלישי לא תנשא, דברי רבי, רבי זאגט מיר ניין, די דריטע איז א פראבלעם, צוויי מאל מאכט שוין א חזקה, רבי שמעון גמליאל אומר, רבי שמעון גמליאל זאגט ניין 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 ניין, לשלישי תנשא זי קען חתונה האבן צום דריטן, לרביעי לא תנשא, צום פערדן קען זי נישט חתונה האבן, פארוואס ווייל דריי מאל מאכט א חזקה, פערדע מאל האב איך יעצט א פראבלעם, צוויי מאל דאס מאכט נישט קיין חזקה, און פאר דעם זאגט ער זאלסטו וויסן אביי האט געוויסט צו זאגן פון דער ברייתא, אביי האט קלאר געוויסט אז רבי שמעון גמליאל, וואס מען פסק'נט דאך ווי אים, אז נאר דריי מאל מאכט א חזקה נישט צוויי מאל, זאגט איך פארשטיי, די פרוי זי האט טאקע פארלוירן צוויי מענער, וואס האט מען מיך איינגעלייגט? איך בין די דריטע, די פערדע האט האבן א פראבלעם, איך וועל נישט האבן קיין פראבלעם, און פאר דעם האט ער חתונה געהאט. איי געשטארבן? פיין, דאס איז געווען א חשבון השמים וואס דער רבונו של עולם האט געוואלט דאס זאל געשען, אבער נישט ווייל ער האט חתונה געהאט. נאר די גמרא איז מבאר יעצט, בשלמא גבי מילה, איכא משפחה דרפי דמא, ואיכא משפחה דקמיט דמא. איך קען דערהערן בכלל די גאנצע געדאנק ביי מילה, דארף אכטונג געבן, איך פארשטיי פארוואס. און דארטן פארשטיי איך, okay, דו האסט א קינד וואס איז געשטארבן, די נעקסטע אויך, די פשט איז די משפחה דא א פראבלעם מיטן בלוט, די בלוט ווערט נישט פארגליווערט, און פאר דעם דארפסטו אכטונג געבן יעצט. אלא נישואין מאי טעמא, אבער מיט נישואין וואס? ווי, וואס איז די חשבון? די ערשטע איז געשטארבן, צווייטע איז געשטארבן, וואס הייסט, וואס געשעט דא? און אויף דעם זאגט די גמרא, אמר ליה רב מרדכי לרב אשי, הכי אמר אבימי, אזוי האט אבימי געזאגט, מהגוניא, משמיה דרב הונא, מעיין גורם, ורב אשי אמר מזלא גורם. אדער איז דא א פשט אז מעיין גורם, דאס הייסט דורך דעם וואס זיי זענען צוזאמען על ידי תשמיש, געבט זי עפעס איבער צום מאן, און פון דעם יעצט שטארבט די מענער. אדער רב אשי אמר מזל גורם, ס'איז פשוט א מזל פון אויבן אז די פרוי האט א מזל אז איר מענער דארפן שטארבן. יעצט מאי בינייהו וואס איז די חילוק צווישן די צוויי פשטים? זאגט מען איכא בינייהו דאירסי ומית, אי נמי דנפל מדיקלא ומית. וואס איז נאר טאמער ס'איז געווען נאך אירוסין און שפעטער איז ער געשטארבן, צו לאמיר זאגן ער איז געפאלן פון א בוים און שפעטער איז ער געשטארבן, איז אויב זאג איך ס'איז מזלא, איז פארשטיי איך okay די פרוי האט א פראבלעם דא מיט מזל, און היות אפילו איין מאן איז געשטארבן אויף אזא unnatural way אבער דאס איז איר מזל אז איר מענער שטארבן. אויב אבער ס'איז געווען נאר דורך אירוסין און זי האט פארלוירן דא א מאן דורך אירוסין, און איך זאג די גאנצע זאך איז דורך תשמיש נו איז דאך נישט געווען קיין תשמיש. אויב אזוי קען איך דיר זאגן אה דאס מאכט נישט קיין חזקה און פאר דעם זאלסטו וויסן קען מען ווייטער חתונה האבן מיט אזא סארט פרוי.